45 нче мәктәп. Magic people, voodoo people. Сәләм, дуҫтар! Һеҙҙең алдығыҙҙа 45 нсе мәктәптең 15 минуттан КВН командаһы. Беҙ шул тиклем билдәле команда, хатта беҙҙең менән фото төшәләр. Тик әле төштә генә. Беҙ шул тиклем шәп команда, хатта беҙгә әйләнеп ҡарап үтәләр. Әйе! Шым, бында тик һинең өсмәйҙәр, һәр саҡ ҡарап үтәләр. Беҙ ныҡ яуапланып әҙерләндек, хатта башҡорт теленән репетитор ялланыҡ, беҙҙе өйрәтһен өсөн һәм белһен өсөн. Ой, ғәфү итегеҙ, тавтология өсөн. Ярай, әйҙәгеҙ команда менән танышып алайыҡ. Был Арыҫлан. Дуҫтар араһында ул ғорур арыҫлан була. Ағиҙелдән тиклегенә барысы киҙәр. Эй, Арыҫлан, тыныслан. ә был Азамат. Арслан, мин үҙем. Сәләм, мин Азамат һәм мин иң матур был командала. Минән һуң. Минән һуң. Минән һуң. Минән һуң. Алай булғас, мин иң аҡыллы был командала. Минән һуң. Минән һуң. Минән һуң. Минән һуң. Алай булғас, мин иң ҡурҡынысы был командала. Тәп шулай. Ә был Илназар һәм Батыр. Һаумығыҙ, беҙ ни, теге. Эй, туҡта әле. Мин бит беренсе башларға тейеш инем. Һин нимә? Мине ғәйепләйһеңме ни? Үҙең бит беренсе башламаның. Нимә? Эй, һеҙ нимә эшләйһегеҙ? Был бит сценарийҙа булманы. Уф, әйҙә тороғоҙ. Ярай, команда менән таныштыҡ. Эй, һеҙ мине оноттоғоҙ! Һин кем? Фея, Ниндәй? төштәге. Бына һин нисә тешең бар? 31. Юбилей менән. Эй, һинеке? 29. Юбилей менән. Эй, һин бит төштәге фея, һин беҙгә аҡса бирергә тейешһең. Был бит Рәсәй. Ярай, оҙаҡҡа һуҙмайыҡ, дауам итәйек. Ә ҡайҙа булдылар ул? Уф, Батыр, уйын башлала, киттек. Ниндәй уйын? Хәҙер бөтә республиканың мәктәптәре 5 көн уҡый. Шулай итеп, күҙ алдына килтерегеҙ. Полицейский комендант сәғәтендә уҡыусыны тотҡан. Эй, малай, туҡта әле һин. Нимә шулай һуң йөрөйһөң, комендант сәғәте бит. Ғәфү итегеҙ, полицейский ағай, беҙҙә әле генә 15-нсе дәрес бөттө. Һеҙ ысынлап та 5 көн уҡыйһығыҙмы? Эйе. Өфө паркында булған хәл. When you feel all the years and you hello the ground. Try this. Эй, гитарист, а на одном языке можешь спеть? Конечно. Олатай Максим үлде. Эй, һин нимә? Башҡортмо әллә? No, I'm Jeff Gonzo. Up in here, up in here. Y'all gonna make me go all out. Up in here, up in here. Рөстәм Миңнеханов бәләкәй сағында. Так, балалар, ҙурайғас кем булғы килә? О, айҙа, Кристиан. Мин ҙурайғас. А һин Миңнеханов. Ә мин ҙурайғас президент булам. Юк, һин глава булың. Ә һиңә нимә кәрәк? Мин дә ҙурайғас Дон. Глава булам, Дон. Утыр, Кадер. Мәктәптә булган хәл. Опа! Аңлашыным кем мәктәптә аҡса урлай. Охранник агай, был бит макулатура, ысынлап! Тренажер залында булган хәл. Әйдә.